Абон киноконцерты зал Чермены уагъд ӕрцыд студенттӕм райсыны цытджын бӕрӕгбон. Ардӕм ӕрбатымбыл тынг бирӕ уазджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Алкӕйдӕр сӕ фӕндыдис ирд ӕнкъарӕнтӕ райсын ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм хорз зӕрдӕйыуагимӕ цӕуын. Ӕмӕ афтӕ дӕр рауад. Цытджын бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдысты бӕстӕйы къухдариуӕгад президент Тыбылты Леониды сӕргълӕудӕй ӕмӕ Новороссийы парламенты сӕрдар Олег Царев, кӕцы нӕ республикӕйы ис кусӕгон балцы. Фӕхуындӕуыд университеты раздӕры ректорты, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой йӕ сӕндидзыны хъуыддагмӕ. Студенттӕ хӕрзарӕзтӕй цинӕнкъарӕнтимӕ бацахстой сӕ бынӕттӕ. Кӕд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕн нырмайы уавӕртӕ къуындӕг сты, ӕгӕрыстӕмӕй нӕй йӕхи агъуыст дӕр, уӕддӕр дзы студентон цард абухы денджызау. Университеты къухдариуӕгад агуры ӕппӕт амӕлттӕ дӕр, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕн дӕр ӕмӕ студенттӕн дӕр сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕна. Фыццаджыдӕр ардӕм хуынд цӕуынц, ӕгас дунейыл дӕр йӕ ном хъуыстгонд кӕмӕн у, ахӕм ахуыргӕндтӕ. Афтӕмӕй ӕндидзынц ӕмӕ сӕ къахыл лӕууынц техникон фадыгмӕ хауӕг факультеттӕ. Хуссар Ирыстоны университет кӕддӕриддӕр уыд стыр ӕмӕ адджын бинонты хуызӕн. Концерты фылдӕр хайад истой студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг. Уымӕй ма уыдон иу хатт равдыстой, алцӕмӕ дӕр ӕвзыгъд кӕй сты. Ӕмӕ сын ӕмбӕлон уавӕртӕ арӕзт куы ӕрцӕуа, уӕд сӕ бӕстӕйы кад ноджы бӕрзонддӕр кӕй систдзысты. Президенты цур Дзаттиаты Анисимы хор, ансамблы сӕрмӕ Тедеты Ацӕмӕзы къухдариуӕгадӕй Ӕлборты Владимир ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ барухс кодтой абон студентты зӕрдӕтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ралӕууыд иуыл вазыгджындӕр уысм. Сценӕмӕ рахызт Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим, цӕмӕй фыццагкурсонтӕн цытджын ӕгъдауӕй радта студбилеттӕ. Хъарм ӕмӕ зӕрдиаг арфӕтӕ ракодта ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йӕ уарзон студенттӕн. Ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр арӕзт кӕй цӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ студентон бонтӕ сӕ зӕрдӕйы баззайой цӕргӕ бонтӕм. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты адӕймаджы царды иууыл ирддӕр бонтӕ. Все, что сегодня здесь происходит, это наше вам спасибо за то, что вы выбрали наш университет для получения высшего профессионального образования. С нами президент, с нами правительство, с нами парламент, с нами народ Южной Осетии. А это значит, что университет – это прежде всего показатель силы нашей республики. Пользуясь приятной возможностью, от имени коллектива и студентов ЮГУ хочу поблагодарить президента и в его лице все руководство Республики Южная Осетия за постоянную поддержку университета. Поздравляю всех с праздником. Спасибо. Фыццагкурсонтӕ ардбахӕрды фӕстӕ ректоры къухӕй райстой сӕ студентон билеттӕ. Студентон цард алы адӕймагӕн дӕр зынаргъ у. Уыцы бонтӕ ӕрымысгӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы йӕ ӕвзонджы бонтӕ искӕцы ирд цау. Фӕнды хуымӕтӕг адӕймаг у, фӕнды президент. Тыбылты Леонид сценӕмӕ куы рахызт, уӕд банысан кодта, куыд рӕсугъд ӕмӕ нын куыд курдиатджын фӕсивӕд ис, уый. Зӕгъгӕ, уыдон тыххӕй махӕй алкӕй дӕр хъӕуы уӕлдай куыст кӕнын. Не мог не выйти на эту сцену и не мог не поприветствовать наших молодых людей, наше студенчество, ибо знаю, что это будущее нашей республики и думаю, что так оно и есть. Мы видим прекрасную молодежь, и, естественно, она здесь, в стенах нашего государственного университета, приобретает знания, которые нужны нам. Мы молодое государство, нам нужны специалисты, грамотные специалисты. И думаю, что наш государственный университет с каждым годом уровень обучения будет повышать, и мы, республика, будем получать в лице наших молодых, хороших специалистов, которые будут вести жизнь в республике и республику будут вести вперед. Я вас всех поздравляю, которые пришли в этом учебном году, переступили порог нашего университета и стали студентами. Здоровья вам и надеюсь, вы воспользуетесь, как сами говорите, вот этим золотым временем, и вы будете стараться приобретать знания, которые нужны будут вам в течение всей вашей жизни. Ӕрӕмбырдуӕвджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта студенттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ зарджытӕ кӕй хӕст кодтой, уый. Уыцы стыр ахуыргӕндтӕ ӕмӕ зынгӕ адӕм цалдӕр минуты бӕрц сӕхи банкъардтой студенттӕй. Ноджыдӕр ма иу лӕвар райстой студенттӕ, уыдонӕн хуынд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Тайсаты Олег. Йӕ зарӕг сӕххӕст кодта дохтыр, зарӕггӕнӕг ӕмӕ ныртӕккӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студент Куыдзеты Игорь дӕр. Иудзырдӕй бӕрӕгбон рауад рӕсугъд ӕмӕ ирд. Ӕмӕ фыццагкурсонтӕ бирӕ рӕстӕг бахъуыды кӕндзысты, студенттӕм сӕ кӕй истой, уыцы бон. Черкъоты Регина Коцтаида информацион рауагъд абон.